Bueno, kay tutamanta horaspi tukuylla gentekunawan kushilla yallipashkanchik. Imashina ñukanchik rikunchik kaypi sumak makipurarishpa, ranti ranti comunidadkuna trabajanakupanchik, imapa kay trabajokuna kapan, kaykuna rikushkanchik ñukanchik ashtawan kawsaykunapa wawakuna ministirishka, ama wawakuna wañukkuna kawsanakunmanta, ñukanchik como pobre kaymanta, o sea, mana kullkikunata churarinchik, imashina ñukanchik kunchik makikunawan, tukuylla kay wasikuna ashtawan alli shayarishka kanakuchun, ayudakuna chayllapita ñukanchikka sumak kushikushpa, makita kushpa, trabajashpa katipanchik, y kaykunata ñukanchik wawakuna rikushpa, tal vez ñukanchik wañushka kipaman, pipash willachikuna na tiyakpika, kaykunapi rikushpallapash, o sea, wawakuna cuenta urmashpa, ñukanchik yallishka mamakuna kaykunata rurashka nishpallapash nichun. Chaymanta ñukanchik como wawakunata rikushpa y kati kati wawakunapa futuro, o sea, rikunakushkanchik. Chaymanta kaypi wasikunata ruranakupanchik, kaykuna mana shukpalla ministirishka kapan, como comuna ukupi tukuylla rikushkanchik, gulpi ukuman washakushpa tantanakunata rurankapa, y capacitarinkapa, cursokunata hapinkapa, o médicokuna shamushpa ashtawan kaypi wawakunata chequeashpa, rukukunata, shinallata tukuytapacha rikunkapa, kay centro de capacitacionkunaka ministirishka kapan, o sea, tukuylla llaktakunamanta kayachishpa, gulpiman makita kurishpa kankapami, o sea, kay wasikunata ruranakupanchik, shinallata kaypi ashtaka gentekunawan kapanchik, ashtawan mirarishpa katinakunchik, chaymanta ministimanta kay cosaskunata rurapanchik, shinallata nipani, ñukanchik ashtawan trabajashpa, más ánimo katigripanchik, kay ñukanchik trabajokunawan ima hora tukurinkakama ashtawan shuk cosaskunata maskashpa katigripanchik. Pagui nishpa, o sea, anchuripani, kaykunapi, kay archivokunapash tiyachun munapani, wawakunaman yachishpa kankapa, shinallata joven kuytsa tiyakunaman, joven tiyukunamanpash, paykuna ñukanchik shina rurashkakunata rikushpa ashtawan paykunapa kawsaykunapi wawakunaman yachachishpa katichun.